zoe breid ouch, hè? Kindje? Zit. Oh. Lekker, hè? Heerlijk, Harry. Hey, Diana, die riet. Hey. Oh, sjiek, jóng. God, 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 zeen geer Goeiedag, jóng. Hoi. Kóm zitte, meidje. Oh. D'rbie zitte. Leuk. Zeg, ouch in Limbabwe? Limbabwe? Jao, geintje. In Limburg bedoel ich, hè? Bie de Limbo's. Veer zitte in Amerika, Lowhorst. Oh, te gek, joh, mit ein stel kaasvrunj en ein paar bungalows. Ah, zoe'n midweekje is waal te betale, weit geer waal. En toch in de bosse en toch alles bij de hand. Jao, alleinich die winkels zeen dao zo duur, hè? Mer jao, kiek, daorum gaon veer ouch altied nao 't dörp toe, hè? Nou, geer sleep waal 't apezuur, mer det haet mien Harry d'r waal veur euver, hè, sjat? Zeg, ich bön nao de markt gewaes hie, o. Gezellig. Mer geer verstaot ze veur gein meter, die inboorlinge. Wat dat veur ein taaltje is en dat dat allemaol mag in Nederland. Zeg, mer mit de cafés is alles kits. Achter de rits. Jónge, jónge. Geintje. Jónge, jónge. En trouwens, die sauna bie ós op Meerdal, dat is van de gekke, jónge. Dat höbbe v'r op ós bovenhuisje in Rotterdam neet. Hey! Wat leuk, zeg. Oh. Zeg, die woont ouch bie ós. In Amerika bedoel ich. Hae haet dat bungalowtje naast ós. Ach wel, nae, Harry. Geer höb 't verkeerd. Dao woont toch mevrouw van Asperen mit de vrund, dat weit geer toch waal? Kunt u me de weg naar de streekboerderij vertellen? De streekboerderij? De Lacht. De wat? De Lacht. Hallo. Oh, eindelik. Hey. Lang neet mier gezeen, zeg. Kóm d'rbie zitte. Nou, heerlijk. Nou, 't is me toch ein eindje nao Amerika, huur. Van Amerika nao hie. Jónge, jónge. Jao, mer waorum höb geer dan ouch neet 't vleegtuig genómme oet Amerika? Geintje. Ich bön d'r ein, hè. Zeg, zölle v'r d'r eintje neme? Ich bedoel, in Limburg en dan gein beer, dat kint toch hielemaol neet, hè? Zeg, ich höb wat hoedjes gekoch. Carnavalshoedjes. Oh, nou, joh. Hè? Kinne v'r ein carnavaltje bouwe? Oh, echt? Jao. Geef mich d'r hie in Limburg. Oh, leuk, zeg. Waar in 't bronsgroen eikenhout. Hallo. Leuk, zeg. Ein nachtegaaltje zingt. Zo, dat is ein leuk ding. Nou, dao kinne ze beter van make. Waar in 't bronstig eikenhout 't nachtbrakertje vrolijk drinkt. Dat vind ik een goeie, zeg. En we hebben ook nog Brands gekocht. En snacks van Mora met de groeten van Cora. Oh, maar toch zijn het aardige mensen hier, hoor. Nou, ze zijn alleen nog een beetje langzaam, hè. Net zoals ze praten. En dan met zo'n zachte G. Nou, langzaam. Ze hebben snelle kassa's. Ja, dat wel. Nou zeg, toch wel sinds kort, hoor. Want verleden jaar was het me nog een zootje. Maar wel lekker goedkoop. En leuk toch zeker, zo'n dorp met al die boeren gewoon op straat. Ja. En je kunt er gewoon tegen praten. Zeg, mót je oplette. Dan ga ik bestellen, dan kun je lachen. Ober! Dag, dames. Dag, dag, meneer. Heren, u wenst? Drie sappies, twee pilsjes. Rustig aan, meneer. Drie sappies. Drie sappies, twee pilsjes en een keiltje. Een keiltje? U bedoelt... Nou, gewoon een keiltje. Recht op en neer. Nou, ik ben bang dat ik in Trent niet weet wat u bedoelt. Nou, gewoon van de Erve Lucas Bols, zo'n heetmakertje. Oh, u bedoelt een oude jenever. Een oude jenever? Nou, dat vind ik geen heetmaker. Nee, doe maar een jonge, hoor. Goh, meid. Wat is dat voor een zaak hier, zeg? Jongen, jongen, jongen. Niks waard. Zijn er van in de chalet, geloof ik. Nou, ik ga hier niet meer zitten, hoor. Wat? Kom. Ein biertje. Kiek, 't draaiorgel. Nae, jóng, det is ein Moog. Hé, speul ins ein moppie. De Zuiderling kenne ze allemaol aan zien lach en zien gulle maniere. Hae is altied zo hartelik en joviaal, ook bove de grote riviere. Want waar hae ook komt, hae is er als kind. 't Kind dat 't land van zien moeder bemint. En is hae daar al minder. Ze zegge dat Nederland Holland heet, maar dat doen ze om hem te kwetsen. En juist omdat hij dat beter weet, laat hij ze daarboven maar zwetsen. Hij zegt het vrijmoedig, het land waar ik van hou, is het land van de vlaaien en ons lieve vrouw. En is hij daarom minder. De Hollander is zo trots op Piet Hein, de Gouden Eeuw en de Zilveren Vloot. Jan Pieterszoon Coen, die mag er ook zijn, maar al deze mannen zijn dood. De Zuiderling gaat zijn tijd achterna. Hij bouwt aan de toekomst en stemt CDA. En is hij daarom minder. De Zuiderling neemt altijd rustig de tijd. Al het jagen maakt het leven een hel. Het gaat hem om de eeuwige zaligheid. Hij komt niet op tijd, maar hij komt er wel. In Holland is de aarde, hij kijkt naar de lucht. Hij is wel gezellig, alleen niet zo vlug. En is hij daarom minder. Wat is 't toch veranderd? Wat is 't toch veranderd? Neet te geluive. Jao, det vinj ich nog waal, det alles ontzettend veranderd is. Oh. En ich bin nog neet ins weg gewaes. Wèt geer wo ich noe ein bietje meujte mei höb? Ich ken 't dörp waal nimmer trök, mer ich ken ouch gaar gein minse mier. En die ich nog ken, die zien ontzettend veranderd. En väöl die ich gekend höb, die zien d'r neet mier. Ein vremd geveul. Nou, det kan ich mich levendig veurstelle, jao. Mer zoe is 't laeve. En geer höb 't waal gezeen, Horst blief mer greuje. Jao, zeg. En dan te dinke det de Norbertusparochie alweer ald is. Oh jao, det is inderdaad gein nej dörp mier. Jao, mer dao kins se toch nog waal ein paar. Toch? Joesse de Mulder, Fleur en Toen, wèt geer nog? Jao, jao. En Berkelsbroek, Stuksbeemde, Sloeierbrook. Wat ein huus, zeg. Jao, zeg. En zo'n aparte huus, hè. Mer ge kint d'r nobody mier. Nobody? 't Is all young people. Young people. Wie ald waorde geej toen ge ziet vertrokke? Oh, Frans, dae waas 36 en ik 32. Oh, dao lefde geej now ok van de AOW. AOW? Jao, AOW, jao. Wat is dat? AOW, wat is dat? Mer jóng, trèkke van Drees. Van Drees? Alderdomsrente. As ge 65 ziet en Nederlander, dan kriegde geld van de staat. Oh. Now, dat kenne weej neet. Nae. Weej mótte nog altied zelf veur ózzen alden daag zörge. En de kinder ein bietje. Jao, net as vreuger, hè? Net as vreuger, net as vreuger. Kóm. Wèt nog dat weej hier vreuger as kwajonge gespeuld hebbe? O jao, dat herinner ik mich nog as de daag van gister. Dao stónge van die pölkes, dao kóste zo lekker euver bok springe. Jao, mer oe wee, as 't mislók. Oei, oei, oei. Zeg, Mart. Jao. Stóng hie vreuger neet de boerderie van Hoegers? Jao, Fien, dao hedde ge geliek in. Aparte minse wore dat. Jao. Hè, dat weit ik nog waal. Jao, jao. Hoegers, dae haj altied ein slöfjas en de klompe aan. Jao. Jao. 't Waas ein echte hierboer. Jao, en zeej waas ein echte dame, mer waal ein goeie. Jao, mer ik weit nog dat d'r dao van in de missie zote. Jao, jao. Die kwome waal ins en die hajje zo'n witte toog aan. Jao, en d'r waas d'r ok eine, dae haj iets paarsigs aan. Jao, jao, de vicaris. Dat waas eine vicaris of zoiets. Jao, precies, precies, jao. Hé, dat ken ik ok nog. Oh, dat is Koppes Jan. Koppes? Koppes Jan. Waas 'r vreuger neet de spits, hè? Jao, vreuger, vreuger. Jao, jao, van Heister dao, hè? Jao, jao. Goh, dao 't postkantoor. En dao Bekkers Steegs. Goh, en dat van Vullings. Jao. Zeg, kónt geer nog herinnere dat vreuger op 't postkantoor de telefooncentrale waas? Jao, ik weit nog waal, dao waas d'r 's nachs ok altied eine. Jao, jao. Wie hètte dae ok alweer? Duif. Sjang Duif van Kerkhofpetje. Jao, en dae mós aal doorverbinge. En dae mós väöl. Hiel väöl. Mer vreuger waas d'r bie de PTT toch ok ein Pieters Heintje? Jao, jao, jao. Pieters Heintje. Dae waas opzichter. Mer hae deit lever jage. Mer en de Vullings, de Vias, dat waas veur mich ok eine. Jao. En ein vrolike klant. Jao, mer dae haet nog 4 jaor in Engeland gezaete in de oorlog. Jao, en ze zègke nao de oorlog nog as stadscommandant in Mestreech. Jao. En eine laevesgenieter, dat waas 'r. Ok dat, ok dat. Noe höbbe we zeuve veeartse. Zeuve? Zeuve. Vreuger toen waas 't ein hóndebaan. Mer taengewoordig mit al die hunde is 't ein loezebaan. Mer wat is 't toch veranderd? Jao. Neet te geluive. Alles blieft verandere, verandere opnee. Alles blieft verandere, den tied dae vluugt veurbie. 't Is zo vreemd, zo óngewend, d'r stiet neet väöl mier euverend van wat ge het gekend. 't Heimweegeveul ging zoe tekier, mer 't waorum en waonao wis d'r neet mier. Niks anders gewore, ik d'r bin, ik weit d'r de waeg neet mier en weit neet wohin. Örges in mien hart veul ik mich hie nog waal thoes. Mer as we vertrèkke, gaon we ouch weer nao hoes. D'r is neet allein väöl veranderd, mer d'r is ouch zoväöl weg. Noe, Veer zulle dalik waal ins efkes nao Lou Derks gaon. Wie is dat, hè? Lou Derks, dat is eine zoon van Derks Beer. En dae haet nog alles euverhaor. Oh. Jao, in veer sjoon beuk. Es geer die höb, dan kónt geer 't allemaol zeen. Oh, dat is ein good idee. Jao. Woont hae wied weg? Nae, dat is hiel kort bie, mer veer gaon dalik iers efkes nao Wietje Derks. Wie is dat, hè? Dat is eine zoon van Derks Hein. En dao gaon veer 'n tas koffie drinke. Jao, dat is in 't aald hoes van Verhaag Zet. Zeg, de bioscoop, is dae d'r ouch nog altied? Jao. Boerepietje? Jao. Och god, nae, huur. Dae is d'r al neet mier. Sinds 1962, geluif ich. Oh. Jao, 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 jao. Oh, dao zeen veer dök hin gewaes. Oh, nou nog. Dao draaide ze altied van die films van de klokkenluider van Notre Dame. Jao, jao. Het zit in de lucht, van Charlie Chaplin, jao, en ein dikke en ein dunne. Jao, jao, en dao, nao de film, dao lepe veer euver de boulevard van Moerepiet nao Rieversbeer, wo noe de kei is. Dao hawwe ze vreuger in Horst de ierste friet die ge zittend op kós aete. Jao, jao. Jao, d'r is nog e leedje van gewaes. Oh. Jao, jao. De ierste carnavalsslager van de jeug. Wie ging dat dan? Jao, de carnavalsvereniging, die is opgerich nao ein tied. Wie ging dat toch ouch weer? Oh, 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 van Moerepiet nao Rieversbeer. Op onze boulevard, op onze boulevard, dao loupe weej zo gaer. Van Moerepiet nao Rieversbeer. Allemaol! Op onze boulevard, op onze boulevard, dao loupe weej zo gaer. Van Moerepiet nao Rieversbeer. Op onze boulevard, op onze boulevard, dao loupe weej zo gaer. Van Moerepiet nao Rieversbeer. Jao, de carnaval, dae is hie opgerich. Wo? Bie Koks Jeu aan de Tap. Bie Brie aan de Tap. Oh, ich weit nog waal det geer de bèste klant van Brie waort. Jao, jao. De tieje en Horst zien d'r waal veranderd, mer cafés zien d'r neet minder gekómme. Oh, nae? Nae, neet minder, mer waal andere. Rik, jao? Dae is weg. Oh, dao hawwe die van de Heize gehad en mit die van de Merwe. Jao, correct, jao. Jao, en gek wat, dao bie Poels Mien, op ein drei, dao bie de Merthal, dao is noe ein shoarmatent. Wat? Jao. En bie Mart van Driekske, dao in de Herfstraot, jao? Dao is noe ein Egyptische eettent. Doe mer. Jao, en hie is noe ein Chinees. Jao, mer wae is hie internationaal? Det zouw ich mer zègke. Jao. Jao, mer hé, dao, in die spijkerboksezaak. Jao. Zoot d'r vreuger neet Blatters in Koch? Jao, jao, jao. Jao, die verkoch altied kapok verdeende matras. Jao, precies, det waor Blatters in Koch. Jao. En Verhaag Frans. Jao. Jao, en die hawwe zelf gein kinder. Mer waal ein ooievaar. Jao, in de etalage. Jao. Jao, mer jao. Jao, en ouch gooj matrasse, gooj matrasse. Mer de tieje zien veranderd. En de matrasse, die zien verwaterd. Gein kapok mier nudig. Mer ich höb noe waal zin in koffie. Welke kant mótte v'r op? Oh, kóm mer bie. Kóm mer bie. Kóm mer. Goodbye, mien plein, o gevels zien zoväöl nejer, de alde, de minse dao achter zien neet mier. Pieters Heintje, Hofmans van den Beuken, de Snejer, Franse Marie en Thomas Zonnenhier. Ze zien weg en neej generatie zeuk deur weg. 't Plein is zo vol, mer veur ós is 't leeg. Goodbye, mien plein, o gevels zien zoväöl neejer. De alde, de minse dao achter zien neet blie. Pieters Heintje, Hafmans van den Bleukende Sneejer, Franse Marie en Thomas Zonnevie. Ze zien weg en neej generaties dure weg. 't Plein is zo vol, maar veur ós is 't leeg. 't Plein is zo vol, maar veur ós is 't leeg. De boor, d'n echte boor, besteit neet mier. Hae is verdwene, net as de lèste kruidenier. Ik zaog 'm staon kieke bie ein veld, gebraoke door de macht van 't geld. Hae waas te klein, hae mós weg. Weg van tractor, ploog en eg. Weg van zien land, weg oet zien wei, de kleine boor deut nimmer mei mit zien bestaon. Waas hae tevreje? Hae waor neet groeter en neet vernejer. producere, mier gaon producere. Elkaar Europees beconcurrere. Graje, verkaveling, alles intensief. De consument wil 'ne malse bief. 't Kalf mót in de bokserie, de henne in de batterie. Computers gaon dat controlere. Hey, boer! Lier mer programmere. Mer noe, nao verloup van tied, zien we mier as die lèste boere kwiet. Superheffing, overbemesting, maiscultuur, milieuverpesting, de lèste boer is oetgerangeerd. Per ongelök of veurgeprogrammeerd. De lèste kruidenier verkuup neet mier en vreug zich aaf: hoe mót 't wier? En zoe dink ouch d'n boer, d'n allerlèste. Wat is de veuroetgang? Wat is 't bèste? Veuroetgang mót, weurt d'r beweerd. En 't pleit weurt door ein machien gekeerd. Gein handwerk mier mit bessem, sjöp en kar, 't veegmachien borstelt drek en blaar. De lèste kantenier, de hemel skere, haje we 'm mer laote gewere. Veuroetgang brengt weer neje lèste. Soms liek stilstaon toch 't bèste. Zoe, hè. Hè, hè. Mer wat is 't hie drök. Zeg, minse, ge zult 't neet geluive, mer ze wille mich op zo'n moderne machien zette. Kunde geer uch dat veurstelle? Ikke? Zit geer mich al op zo'n moderne machien zitte? Zo'n dink maak ouch nog 'nen hoop herrie. Dan kan ik nog nimmer fatsoenlik mit de minse klasjenere. En wie ruump d'r dan alle rommel op in die kleine hökskes? Zo'n dink, zo'n machien, dat kump toch bie lange neet euveral. Ik ruum hie wat rommel op, zal ik ow zegge. Ik kan aan den drek zeen wat d'r daags teveure te doon is gewaes. Lutjes van de kermis, frietzekskes, kapotte glaas. Ge kunt 't ow zo gek neet bedenke, of ik kom 't hie waal tege. Jao, die dinger, die ving ik hie ouch. D'r gebeurt van alles op 't plein. Jao, dat is neet netjes, dat weit ik. Mer toch. Potverdriedubbelkes, haet de Van Heister alweer de helf van 't schaakspel neet opgeruump. Mooi, hè, zo'n schaakspel. Ah, dat is ein denksport. Ah, ik kan 't mer ein hiel klein bietje. Jao, ik zie ouch mer eine gewone mins. Dao denke ze dat ze kunne denke. Jao, dat hawwe die gedacht. Zeg, ge wet toch waal wie zo'n schaakspel geit, wa? Nae? Oh, dan zal ik ow dat waal ins efkes oetlegge. Hie bieveurbeeld, hie hedde 't peerd. Mer dat wiste geer ouch al. Veur 't gemeintehoes stiet d'r ouch ein es veurbeeld. Veer sprungs veuroet, mer nörges naotoe. Ah, deze maak ouch van die raar sprung. Kiek mer, twieë veuroet en ein opzie. Jao, zoe kump de duivel ouch neet hard veuroet. Dao höbbe we de luiper. Dit is eine luiper. Raodshiere, zagte ze vreuger. Gemeinteraodshiere. Wet geer wie die gaon? Jao, noeits rech veuroet. Altied sjuuns. Echte sjuunsmarcheerders, zal ik mer zegge. Ik zal mer gein name neume, wa. Kiek, dat is de keuning. Dat is de keuning. Fasol dus. Ah, de keuning, dae maag mer hiele kleine stepkes zette. Eine veuroet, of eine achteroet, of eine nao rechs, of eine nao links. Liek 't CDA waal. En wat deut Fasol? Hop, hop, roef, zoef. Jao, zoe wint 't toch noeits. Mer ózze burgemeister haet 't hie waal veur 't zegge. En hae haet ouch meistal 't lèste waord. En ouch 't langste. Kiek, dat is de keuningin. Die höbbe we in Horst ouch ein. Riet Gruweldinges. En mit de keuningin moogde alles. Moogde en kunde alles. Mer mit Riet. Ah, ze wirk noe op de provincie. En sinds dat ze dao wirk, dan zegge ze vort Gedupeerde Staten. Ze zegge. Hoppa! Zoe, ik dink dat ik d'r mer ins oetschei veur vandaag. Ik dink dat ik mich mer ins ein lekker tas koffie gaon drinke. En es 't good is, dan stiet ze ouch nog klaor. Trouwens, dames en hiere, ouch veur ow. Wilhelminaplein, 't hart van 't dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, wo buum de terrasse mit bladergreune gaeve. Wilhelminaplein, gen Vrijthof of Parade, Henseliusplein. En ouch gen Maaskade, haet zoväöl sfeer en is zo fijn. 't Is zo gezellig op 't Wilhelminaplein. Ik kóm hie gaer, waer of Mit zoe'n sfeer, dao kóm ich neer. Op 't Wilhelminaplein. Dao kómp de Heer mit ós vrunj steeds weer. Op 't Wilhelminaplein. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, opbluujende terrasse, mit bladergreun gaeve. Wilhelminaplein, het Vrijthof of Parade, het Hesseliusplein en ouch in Maasgade. Het zoeväöl sfeer, is zoe fijn, is zoe gezellig op 't Wilhelminaplein. Blome, greunte, vleis en kleer. Op 't Wilhelminaplein. Maak ós vreulik en kinder mier. Op 't Wilhelminaplein. Ich en ein disco, warm café. Op 't Wilhelminaplein. Dao doon weej 't dan mer mei. Op 't Wilhelminaplein. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, opbluujende terrasse, mit bladergreun gaeve. Wilhelminaplein, het Vrijthof of Parade, het Hesseliusplein en ouch in Maasgade. Het zoeväöl sfeer, is zoe fijn, is zoe gezellig op 't Wilhelminaplein. Geen auto's hier, geen uitlaatgassen op dat Wilhelminaplein. Leuke bankies, jovele terrassen op dat Wilhelminaplein. 't Gemeintehoes mit zien trap en zien paerd. Op 't Wilhelminaplein. Stiet stil en saai op 't end van de mert. Op 't Wilhelminaplein. Jao. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, opbluujende terrasse, mit bladergreun gaeve. Wilhelminaplein, het Vrijthof of Parade, het Hesseliusplein en ouch in Maasgade. Het zoeväöl sfeer, is zoe fijn, is zoe gezellig op 't Wilhelminaplein. Werkelijk. Verkes, wieë en bagge, die huurde hie neet mier. Kirkes in ein rete mand. 't Geld, dat ging door grove hand. Wat ginge ze mei tekier, hie, wo 't kiosk now stiet. Handjeklap op de spitse aan den tap. Hand die woste wat werke woor. Ze haje 't toen al good, die verkes. Sst. Ik huur de kermis. Vreuger zeie we es kinder: "Mam, de kermiswages zien d'r." Rauwe, ruige kermiskels. 't Pertjespeul. Karamels. En 't schete mit 't slech gewaer. Wie wil d'r vechte mit den baer? En later op poetsauto's. En same in de roeks. En op dinsdigaovend al hartstikke knoeks. Zolang as ik wiet, kaam Smop. Schommele, has euver de kop. De kermis. Mier lampe, mier licht, mier laeve. En in de roeks stiekem eine jóng ein kusje gaeve. Al ging dat moeilijk. Heise bie Van Heister. Duk zat, zat. 't Waas ein sport. Al oos cente kwiet. Och, wat vluug den tied. Wat vlege de doeve ok door bie Van Heister. De lèste wuurt nog den bèste. Ein oor zaot ie op 't hok. En te laat in de klok. Die manne die snoeve euver doeve, die manne van de klok. Eur doeve kómme te laat, zie zelf ok. Hie ein sjaakbord en ein paerd op 't raf van 't gemeintehoes gespronge. Ein paerd. Vreuger kós 't drinke aan de pómp. Weej ok. Mer dat waas ein plein verder, wo Lambert is. Hedde dors, dao gaon de hors, dao stiet ein hundje, dat pist 'm in 't mundje. Hedde dors, dao gaon de hors, dao stiet ein hundje, dat pist 'm in 't mundje. 't Plein zal weer verandere, elke daag opnee. Dan loupe d'r weer andere OMW veurbie. D'r wuuert gebraoke en gebouwd, gesjeie en getrouwd. D'r wuuert geleje en gelierd, gevreje en fieës gevierd. Vónj 't mooi en vónj 't fijn, kóm dan weer trök nao 't plein. Wilhelminaplein, de Vrijthof of Parade, 't Siriusplein en ok in Maasgade. 't Is zoeväöl sfeer, is zoe fijn, is zoe gezellig op 't Wilhelminaplein. Is zoe gezellig op 't Wilhelminaplein. Toen Lovers Lane verdween, en loog dat ok in Grubbevors, waas d'r neet zoe'n tent mier in de buurt van ós. Ge zult wat wier mótte gaon, kan zoe'n tent hie neet bestaon. Zoe'n tent mit pluche en velours, groete bedde pour l'amour, mit lempkes zoe roed en weide alles good. Tenminste, dat höb ich gehuurd. Al is Hoofdstad as ein stad, hie is, hoe kan dat? Gaar gein roze buurt. Zien 't hie dan zoe'n nette aw manne mit fatsoen, die de zinne neet verzètte veur ein hiel klein bietje poen? Hoofdstad is toch as ein stad, tenminste dat höb ich gehuurd. Mer hie is, hoe kan dat? Gaar gein roze buurt. Bloot de dame mit wat vere verwent de hiere tot en met. Laot mich hie mer ins gewere, kóm bie mich mer in mien bed. Ich bin ein echte oetgekochte, Ik maak van Horst ein echte stad. Zoe en woe ik zo'n zwart gelokte, die kriegt ze waal plat, hè, schat? In zo'n tent mit pluche en velours, groete bedde pour l'amour. Mit lempkes zo roed en meide mit väöl bloed. Al is Horst ok as ein stad, hie is, hoe kan dat? Gaar gein rosse buurt. As ik gaon lonke pronke zónder veer en kiek mit zwoele blik in lingerie van leer, dan kump ein hiele zwik. Korte, dikke, lange, smale, hiere oet hunkerend Horst, kómme dan eur hart ophale. Ik drök ze aan mien bors. In zo'n tent mit pluche en velours, groete bedde pour l'amour. Mit lempkes zo roed en meide mit väöl bloed. Al is Horst ok as ein stad, hie is, hoe kan dat? Gaar gein rosse buurt. Veur de potentiële klant die in 't duuster wil gaon kniepe, zit dit poesje nou in pand en laot ze danse nao mien piepe. Zou 't lökke, zou 't gaon, want as mien deur dao wuurt gemede, is 't ok weer gauw gedaon mit mien hoes van lichte zede. In zo'n tent mit pluche en velours, groete bedde pour l'amour. Mit lempkes zo roed en meide mit väöl bloed. Al is Horst ok as ein stad, hie is, hoe kan dat? Gaar gein rosse buurt. Maar nae, in 't tiedperk van Fasol, wo Horst toch óndernemend is, zien d'r gein kanse veur ein snol. Gein boel dus van verderfenis. Nao 't verhaal van vallende vere luusterde mit roeje oere, maar ik durf te bewere, hier doon ze lever al de hoere. In zo'n tent mit pluche en velours, groete bedde pour l'amour. Mit lempkes zo roed en meide mit väöl bloed. Al is Horst ok as ein stad, hie is, hoe kan dat? Gaar gein rosse buurt. De manne die dees kat gaon kniepe, die mótte örges anders hen. Want ok geej zult waal begriepe, zoe en hoe ik kump d'r in Horst neet in. Veur 't oet zit ik en tevrede. En iedereen denkt zoe te zeen. Nao dames gewoon van lichte zede. Dao doon Horster hiere neet. Nou, nae. bin toch zoe verlege. Ik staoj hiel dök te bloze. Dan vinge de minse mich riep as ik staoj te bloze. Gek, wa? Ik krieg ouch pukkelkes. Dat is de laeftied, zegge ze. De puberteit, zegge ze. Mer veur mej zien 't gewoeën mej-aeters. Now geit de puberteit veurbie, mer mien pukkelkes neet. Gek, wa? En ik bin toch zoe lekker en zoe leef. En ik bin zoe zeut mit slagroom d'rop. Plök mej dan. Ik ving 't heerlik um geplök te waere. En neet allein door schoolkinder die wat bie wille verdiene. Geej maag ouch gerös anges kómme. Teminste, bie Soberjie. Want dae is te lui um ós zelf te plökke. Gek, wa? Plök mej dan. O jee, o jee, dao lig ik al in ein kisje bie Soberjie. Zónger ós kan ós neet laeve, weej zien toch zoe gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en vulle maag en mónd. As de minse ós wille koupe, blief dit hoos de geldkraan ope. Plut, Fasolto en plezeer, Koekoek, tuinbouw, wonderweer. Ik bin ein tomaat mit pit deep binnenin. Ein tomaat zónder maot, want ik bin ein bietje te dik, zegge ze. Mer ik ving mien vael waal lekker glad. 't Is natuurlik gein perzekuutje. Ze vinge alles aan mej ein bietje te groeët en te vleizig. Mer det is toch ouch lekker, zoe'n vleistomaat? Ik heb van alles te veul. Mer haopelik bin ik veur ow neet te veul. Koup mej now toch. Ik ving 't zoe werm in de kas en zoe kald in de kalde grond. Mer maak veur mej neet allein puree, want ik bin 'm op te vraete. Komkommer! Kwam, kwammer! Zal kómme en altied zien. Komkommer! Soms rechter, soms krommer. Komkommer! Maak good veur de lien. Kom, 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 doot neet dom, dom, dom. Dom en kwel, veur ós zien gein geval. Den tuinder dae nog steelt, dae kump d'r waal. Den tuinder dae nog steelt, dae kump d'r waal. Komkommer! Ik zit altied in den duuster. En ouch de toekoms zuut d'r duuster oet. Want ik bin ein zwam die neet kan zwamme en mezelf mer slecht kan verkoupe. Weej zien mit te veul, dat is ós lot. Dat de verkoup wat stil leet, deut ós veul verdreet. Mer ins, dan kump den daag, dan kump alles weer good. Dan weurt 't champignon-ke weer 't zunke dat in Horst veur altied schiet. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zoe gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en vulle maag en mónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst de geldkraan ope. Dut, Fasolto en plezeer, Koekoek, tuinbouw, wonderweer. Oeits hajje weej in Limburg 't zwarte gold. Mer de miene ginge toe en de riekdom verdween. Now hebbe we allein nog 't witte gold. Al zit ik kotsvol mit water. Asperjesmee. Weej zien gekómme, geliek, mit Romeine. Det zaet Gerard van de Vossenberg tenminste. En dae kin 't weite, want dae haet vreuger Latien gehad. Ós köpkes zien 't lekkerste. Al zien ze soms greun of paars. Mer det kump umdet de staekers gen baars zien. Mer gek genóg wille de Horster minse ós neet staeke. D'r vèlt veur eur zwart niks mier te verdene aan 't witte gold. Weej zien de edelste grunte, al bestaon weej veur 90% oet water. En as 't in de aspergestied väöl raegent, dan mót d'r d'rveur betale. Dus laot 't mer väöl raegene. Asperges. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zo gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en völle maag en mónd. As de minse d'r spille koupe, blief in Horst de geldkraan lope. Dut vas zout op en plezeer op 'n tuin van de eer. Weej waere zo dök gegaeve, umdet weej zónger wäörd kunne zègke waat minse zelf neet durve zègke. Ik haoj van ow. Ik ving ow leef. Of: 't Spiet mich en ik wil weer good mit ow zien. Roze hure bie de minse, mer bie roze hure dör. Zoeas verdreet bie plezeer, as de zuinigheid bie de gemeint, as klage bie de boor. Blome en minse hure bie mekaar. Ik gaef ow ein ruuske, mien ruuske. Zónger ós kan Horst neet laeve. Weej zien toch zo gezónd. Weej kunne riekdom gaeve en völle maag en mónd. As de minse d'r spille koupe, blief in Horst de geldkraan lope. Dut vas zout op en plezeer op 'n tuin van de eer. Dit is Horst Promotie. Horst werpt een blik in de toekomst. Zónger blik kan Horst neet laeve, mit zo'n blik blief Horst gezónd. Zo'n blik kan welvaart gaeve, zo'n blik van eige grónd. As de minse ós wille koupe, blief in Horst de geldkraan lope. Dut vas zout op en plezeer op 'n tuin van de eer. Koup ow land van de eer. Koup ow blik conserve eer. Koup 'n hiele handel eer. 't Werke zaot mich zoegezag in 't blood. Mer opins, dao giet 't nimmer zo good. Oerzake, dao kunde allein mer nao gisse. Ze zagte nog waal: we kunne noe eigelik neet misse. Dezelfde minse, dezelfde vrouw, noeits geinen tied en d'n tied giet zo gauw. Dezelfde buum, de loch nog zo blauw, gevuld de spiet, gevuld berouw. 't Laeve ging veurbie, ik heb 't neet gemerk. Al die jaore hedde niks as gewerk. Gen hobby's, gen plezeer, nae, genen tied. 't Werk waas alles, maar dat bin ik kwiet. 'tzelfde hoes, dezelfde straot, van boete dao lachte, maar van binne zo kwaod. Dezelfde minse, dezelfde praot, mit eure zeiver, mit eure raod. Ge zit op de bank en ge kiekt um ow hin. Zodde dit, zodde dat, nae, ge het genne zin. Ge kiekt wat tv of door de raam. Wat mót 't toch doon in Gods hiere naam? Dezelfde man, dezelfde hand, 'ne boem van 'ne kerel en dorre plant. 'Tzelfde dörp, 'tzelfde land, ze schove mei aan de kant. Woe ik zoe zien d'r doezende, dat wet toch iederien. Maar die andere, dat zien andere, dat bin ik neet. Ik bin allein. Ik mót nog efkes nao de flappentapper. Ik heb gein roeje cent mier. Flappentapper? Geldautomaat. Flappe oet de moer, lekker gemekkelik. Och, dat vind ik maar niks. Dao kan ik neet aan wenne. Ach wat, alles went. Nou, kiek dan. Dan mót geer toch ens kieke wat dao veur aan de wagel steit. Jao, hè dan. U leert het ook nooit. Kaartje andersom. Nou, nou. De computer krieg praatjes. Vooruit dan maar. Wilt u geld opnemen? Jao, allicht, daorum stao ik toch hier. Jao, dat mót geer ook doon. Jao intoetse. Weet u het wel zeker? Jao! Jao, rustig nou. Toets het gewenste bedrag in. Doot dat maar eens. Oké, 50 gulden. 50. Nou mót geer toch ens kieke wat dae nou weer zaet. Jao. Gut, gut, kan het eraf, als we dat maar hebben. Maar kiek wat nou weer, d'r kump nog mier. Jao. Wilt u ook een bonnetje? Nae. Heeft u al een vakantie geboekt? Nae. Maar d'r kump nog mier. Gaat u soms een huis kopen? Wij verzorgen de lening. Nae. dochter. Bent u soms toe aan een nieuwe wasmachine? Wij verzorgen de lening. Nae, ik wil mien 50 gulde. Pas oetneme. Det mer gauw, dao vrit geer mich op. En noe mien geld. Dao is 't. Ho. Höb ins. Berg 't mer good op. Ederein haet gezeen det geer geld oet die moer haalde. Ach wat, dit is Horst, neet Amsterdam. Jao, mit al die rieke toeriste, det trèk toch allemaol volk aan. Help, help, mien tas, boeve. Help! Dit is de tango van de zakkenrollers, de snelle jongens van het dievenpaad. Ze hebben alles, alles in de smiezen. Schoudertassen, grote vliezen. Dit is de tango van de zakkenrollers, de snelle jongens van het dievenpaad. Halt, o halt, op de knip, beste mensen, of het is te laat. Ós vingers blieve al z'n laeve jeuke. Weej gaon neet veur haar staon. Zien as altied broei aan 't zeuke. Um dao snel ózze slaag te slaon. Niemes maag iets aan ós merke. Onopvallend zien weej in staot. Vingervlug de tasse te bewerke. Weej zien de sjimme van de straot. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jongens van het dievenpaad. Ze hebben alles, alles in de smiezen. Schoudertassen, grote vliezen. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jongens van het dievenpaad. Halt, o halt, op de knip, beste mensen, of het is te laat. Die sjieke dames en hiere, ze meine zich wat mier. Maar veur dit vak mótte ouch liere. Ós beroep haet ouch zien ier. Weej rolle stiekem veur zakke. Ge het zoeas ge left. Wat weej zeen, zulle we pakke. En beroep waere alles verget. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jongens van het dievenpaad. Ze hebben alles, alles in de smiezen. Schoudertassen, grote vliezen. Dit is de tango van de zakkenrollers. De snelle jongens van het dievenpaad. Halt, o halt, op de knip, beste mensen, of het is te laat. gesjouw mit al die boodsjappe. Nou. Ik wou det ik det ins ein paar waeke kós euverslaon. Jao, ik ouch. En neet allein det. Zeg, höbs dich ós pap en ós mam de lèste tied nog gezeen? Ik bin van de waek al drie kier aan de deur gewaes en ik höb god wèt wie dök gebeld. Niks dao. Geer ouch al? Wo zouwe die toch zitte de hiele tied? Gister bin ik nog efkes bie häör binne gewaes. Ik höb de sleutel van häör hoes, want ge wèt mer noeits, wa. Kan ik de blome verzörge es ze d'r eine kier neet zien? Ik höb nog ein briefke op de taofel gelag, mer van niks gehuurd. Ik ving 't mer vreemd. Det is anders niks veur häör. Wo zouwe die toch oethange? Zo groeat is Horst toch ouch neet? Jao, en daobie, Nel, ving ik ouch... Nae, kiek toch. Dit is toch ós mam en ózze pap, of neet? Jao. Kóm. Mer waat zeen jullie d'roet? Ik meinde iers det die van de Anko wore. Waat? Waat zeen jullie d'roet? Zo zeen we d'r van altied oet. Hè, vrouwke? Mer jao, dao is toch niks bie? Nou, mam, det geer hie midde door Horst loup mit zo'n aerobicpekske aan, det ving ik... Waat? Aerobicpekske? Niks aerobicpekske. Det is alderwets. Kalanetix zólle bedoele. Oh. Drie kier in de waek nao de Anko. En ik gaon weer es eine trein. Det dink ik. Ik bin van de waek al ein paar kier aan de deur gewaes. En ik höb al minstens veer kier gebeld. Zeet geer waal, Thei? Weej mótte ós zo'n telefoonbeantwoorder koupe. Wèt geer waal, zo'n antwoordapparaat. Niks d'rvan. En dan nao al die waze loestere. En de dieve binnehale, want die weite d'r mei euver det weej ouch neet thoes zien. Wo zitte jullie toch de ganse tied? Vreuger waorde d'r altied. Ik begós mich al zörg te make. Nörges veur nudig, mègjes. Nörges veur nudig. Weej höbbe 't gewoen drök. Geer geluif toch zeker neet det weej thoes achter de geraniums gaon zitte wachte wies det d'r emes kump? Ik kan d'r nog neet aan dinke. Jao, mer wienie zeet geer dan waal ins eine kier thoes? Ik wou toch nog waal ins eine kier ein tas koffie kómme drinke. En ik höb neet eder moment van den daag de tied. Hoi. Zeet geer ein bietje aan 't oetkieke? Jao. Kènt Frans en Fina oet Australië. Hallo, Molly. Hallo. Anneke. Hallo. Anneke. Jao, jao, die gaon mit mich mei nao de tennisbaan. Nou. Nao tennisse kieke. Want ik zit in 't 65-plus toernooi. Waat? Jao. Jao. Geer ouch? Jao. Ik ouch. Oh. Ik mót mörgemiddig. Ho, ho. Ik maak ow in, man. Ik zal ow laote renne. Jao, geer waal. Zeg, trouwens, help d'r mich aan dinke det ik mich die racket laot bespanne. Dwars doorheen geslage, man. Ik höb van die harde bel, wèt geer. Jao, van die Triton-balle. Jao, die höb ik ouch. Jao. Mer geer kunt die väöl baeter bie Mat Kraam hie op laote spanne. Dit is väöl goejekoper. Oh, deit 'r det ouch? Det wis ik neet. Zeg, kóm, weej mótte gaon, want 't is nog ein eindje wandele en um 11 oer mót ik op de baan staon. Amuseer uch mer. Tot donderdag, hè? Hoi. Hoi. Waat is d'r donderdag? Och, dan gaon we toch mit hun zwemme nao Arse. Gert zag det det zo good waas veur de gezóndheid. Hè, Gert? O jao, ik gaon d'r eens in de 14 daag hin. En mien hoed is al väöl zachter. Dao höb ik 't. O, kump det van 't zwemme? Ik dach al det geer det zo... Ózze pap toch! Nae. Det donderdag, hè, wa? Zeg, en noe zit ik mörge nog waal op de baan. Gaon mer vès traine. Ik zal d'r aan dinke. Hoi, wa? Hoi. Hoi. Hé, mam, dan kóm ik mörgemiddig es ózze pap mót tennisse. Nae, nae, det kan ik neet, want dan mót ik nao de Kalanetix toe. Zal ik dan mörgenaovend efkes neve kómme? Nae, det kónne we ouch neet, want dan mótte we nao 't volksdanse. En det slaon we neet euver. Zeet geer ouch op danse? Geer waal. En waat danste geer dan? De polka zeker, of de fleta? Polka, fleta, niks d'rvan. Allemaol boetelandse danse. Oet Israël en zoe euveral vandaan. Mam, en dinsdigmörge dan? Nae, det kan ik neet. Dan mót ik nao d'n haerd, det wèt geer toch? En daonao gaon we koffie drinke in de coffeeshop. Waat? Jao. Ge zit toch neet aan de drugs? En de koffie stóng. Nae, nae. Gewoon bie Terlago, mit e gruupke van de welfare. Zit geer dao ouch bie, bie die pannelappeclub? Zal ik dan dinsdigmiddig efkes neve kómme? Ins kieke. Nae, dan mót Thei nao 't bejaardekoer. Ik trouwens ouch, huur. Um de 14 daag. Want ik bin ouch nog bie 't dameskoer. Weej waere hiel väöl gevraog veur begreffenismisse, umdet weej altied tied hebbe. En 's aoves, dinsdig 's aoves, det is ózze kaartaovend. En 's woensdaags doon we koersbal. Oh, det is altied hiel gezellig. Mer Thei, we kunne toch waal ins ein kier euversjlaon, wa? Want ik vinj 't toch fijn es ós kleinkinder ouch ins ein kier aankómme. Jao, det vinje we ech fijn, huur. Jao, mer nog mei blier es ze waal gaon. Oh, ze pap. En weej dan, de kinder? Jao, det is waor. Ins kieke. Donderdig, oh nae, donderdig, dan hebbe we repetitie van 't toneel. We zien mit e bejaardestök bezig. Liefde in de bejaarde. En dan mót Thei wandele en ik fietse en biljarte. Tja. En we zien nog aan 't oefene veur eine fieësmiddig in de schouwburg. En dan hebbe we ós vrunj oet Australië nog. Dao hebbe we 't ouch hiel drök mei. Ik waer al muug es ik d'raan dink, es ik huur waat jullie allemaol doon. Nou, ik vinj det we de agenda mer ins mótte trèkke. Jao. Och, kind, dae heb ik thoes laote ligge. Wèt geer waat? Bel mich vanaovend precies um half 7, want anders bin ik weer weg. Kóm, ik mót gaon, want de kinder die kómme zoe thoes. Jao, en ik mót nog efkes nao 't Kruidvat, gezichtscrème hale. Koup toch neet zoe'n rommelmechje, det baat toch neet. Doot waat mier aan sport. Jao, mam. Es we 65 zien, mam. Hoi. Hoi. Nao de 65, det zit 'r toch waal dök. Nao de 65, dao haet 'r 't pas drök. Nao de 65 kómp 'r d'r pas tösse. Waat haet 'r toch ein laeve es 65-plusser. De kinder zien gevloge, weg oet häör nes. En weej zien óngeloge, nog noeit zoe vreej gewaes. Weej rechte ós rugge en waere ouch neet stief. De jaore euverbrugge mit ein lenig lief. Nao de 65, det zit 'r toch waal dök. Nao de 65, dao haet 'r 't pas drök. Nao de 65 kómp 'r d'r pas tösse. Waat haet 'r toch ein laeve es 65-plusser. We kunne noe waal kieze, d'r is zoeväöl te doon. Babysitte en bezeuke beware we tot 't lèst. Ge moogt waal allemaol kómme, es 't in de planning past. Nao de 65, det zit 'r toch waal dök. Nao de 65, dao haet 'r 't waal drök. Nao de 65 kómp 'r d'r pas tösse. Waat haet 'r toch ein laeve es 65-plusser. Maestro. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, la la la. Wilhelminaplein, 't hart van ós dörp, 't hart van ós laeve. Wilhelminaplein, wo buum de terrasse mit bladergreun ómgaeve. Wilhelminaplein, ken vreter of paret. Hey, hey. Horst, waat hedde mej te bieje? Vertrèkke, det is mien idee. Blieve, dao gaon ik ónder lieje. Ik gaon 't leefste hiel wied weg van hie. Ik wil in mien laeve waat prestere, mer gen sperje staeke of servere. Ik wil waal ins waat anders zeen. Ik wil de wieje wereld in. Ik wil hie weg, want hoes is mer ein gaat. Ik wil hie weg, want straks is 't te laat. Ik wil waat zeen, ik wil waat waere. Ik wil ein showbiz-carrière. Ik heb 't hie in hoes waal vort gezeen. Ik wil de wieje, wieje wereld in. Londen of liever nog Paries. Op mezelf, lekker eigewies. Raymond, Jean-Claude of Pierre. Lekker trouwe mit eine dikke miljonair. En es ik dan ins bloeët in zee gaon, kom ik mesjien nog oeit in Playboy. Ik wil waal ins waat anders zeen. Ik wil de wieje wereld in. Ik wil hie weg, want hoes is mer ein gaat. Ik wil hie weg, want straks is 't te laat. Ik wil waat zeen, ik wil waat waere. Ik wil ein showbiz-carrière. Ik heb 't hie in hoes waal vort gezeen. Ik wil de wieje, wieje wereld in. Publiek, applaus en groeët succes. Ik de diva, de groeëte zangeres. Straks stoi ik te zinge in Carré. En kom ik minstens örges op tv. In 'nen dikken auto rieje is baeter dan hie roeze sneeje. Ik wil waal ins wat anders zeen. Ik wil de wieje wereld in. Ik wil hie weg, want hoes is maar ein gaat. Ik wil hie weg, want straks is 't te laat. Ik wil wat zien, ik wil wat lere. Ik wil ein showbizcarrière. Ik heb 't hie in hoes al vort gezeen. Ik wil de wieje, wieje wereld in. Ik wil de wieje, wieje wereld in. Is 't hie soms ein hiel laeve woere, in hoes wo ein wiekske haet gestaon. Andere zien van wied weg hie nao toe gekómme, zien neet thoes en wille noeits mier gaon. D'r zien d'r die nao ein anger land vertrokke, toch blief d'r altied verlokke. D'r zien minse die wille häör dörp verlaote, d'r zien d'r die allein van trök gaon praote. Minse drome euver wat de toekoms häör zal bieje, minse drome euver vreuger tieje. Minse höbbe wense, blieve drome euver dinger die gewaes zien of nog kómme. Minse höbbe wense, blieve drome euver zake die gewaes zien of nog kómme. Huur eine droom waor, dat guf d'r stap plezeer, dan is de droom dao. Neet wied weg mier, maar hie, de mins kan zónger drome neet laeve. Wat ge neet höbt, dat kan ein droom ouch gaeve. Es die grote vuur aan de kop blieve zeure, de dagelijkse sleur op en af. Kan 't op ein goojen daag gebeure dat ge dinkt, ik bin väöl te lang getrouwd. En dat ge dan in eine droom efkes trök en al dromend hie tevreje zeut. In ogen droom zie ge allein in verre lande, in ogen droom zie ge hie wied vandaan. Ligte in de zon op eindeloze strande, maar thoes mót de deur weer tegenaan. Minse höbbe wense, blieve drome euver dinger die gewaes zien of noeits kómme. Minse höbbe wense, blieve drome euver zake die gewaes zien of nog kómme. Huur eine droom waor, dat guf d'r stap plezeer, dan is de droom dao. Neet wied weg mier, maar hie, de mins kan zónger drome neet laeve. Wat ge neet höbt, dat kan ein droom ouch gaeve. Zien neet allein de jónge minse, neet allein de Kopf bis Fuß auf Liebe eingestellt. Das ist meine Welt, sonst ja nichts. But there is no business like show business, doot al de schienwerpers aan. Laot de kleure nog maar euver de bühne gaon. Kènne mooiere broerma's in 't showgebied te staon, rónd te loupe in de mooiste kleer. De kop vol vere, vere veur de zwier. En te zinge en te swinge, hiel frivool. Ederein zit vasgenaegeld aan ziene stool. Ik heb de kans, ik zing en dans. Kom, zing en dans met mee. Want het laeve, dit laeve en ouch drome gaon veurbie. Dames en hiere, veur oud Troje op, Ingrid Cox, Mark Kaberg, Desiree Boets, Geert Josten, Dorothy Cox, Leo Arts, Ria Geurts, Rob Driessen, Angelique Swinkels. Bart Wismans, Gert Allard, Jos Helmerich, Thei Helders en Jacques Geurts. Petra Thijssen, Diane Driessen, Wim Dufus, Paul Hansen, Thea Thijssen, Jos Keizers, Nelly Steenmets, Jacques Wismans en Anneke Vossen. Onze gastspelers, de ambtenaren, Lambert Herraerts, Jan Nabbe en Jos van der Beuk. De balletgroep onder leiding van Jacqueline Fassotte. De balletgroep onder leiding van Gertie en Irma Sanders. Het orkest: Ron van de Beuken, Jos Geurts, Lambert Joosten, Piet Hoebers, Ger Geurtjes, Hai Heeze onder leiding van Joep Pietermeijer. De griem onder leiding van Bertie van Vechel. Het licht en decor onder leiding van Thijs Houwen. Het geluid onder leiding van Jacques Jansen en van Montfort Geluidstechniek. Teksten, muziek, regieassistentie en eindregie, Wim Hendriks. Joop Pietermeijer. Mariette Schraven. En Marian Pietermeijer. En verder danken wij alle mensen die achter de schermen hebben meegewerkt aan deze productie.